Zeitluk in dah Pathian nih Israel miphun a umpi hna? Israel cu Khrihfa an si lo nain Pathian nih Abraham sinah chiatser in a miphun ah a thimmi an si. Cucaah dawt ding an si. Van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw Pathian nih ka bia a rawk lai lo a ti caah Abraham sinah Pathian biakam hi a hmun zungzal lai. Jews miphun nih Jesuh an rak zumh lomi kha Pathian nih Jentail mi hna nih Jesuh kan zumh khawh nakhnga an mit a rak cawttermi hna a si. Atu cu Jesuh a zummi an karh thluahmah cang. Adolf Hitler nih Jews 6 million minung a rak thahmi hna kha Jews miphun nih Jesuh an rak thah ruangah an Pathian hmanh a thei lomi miphun an si tiin Hitler nih zawmhtaihnak le huatnak a rak ngeih hna caah a si. Cucaah Khrihfa a simi nih atu ah Israel miphun hna hi Jesuh hmanh a zum lomi an si tiin an cungah dawtnak le zawnruahnak ngeih loin zawnruahnak ngeih loin nekphun in kan hmuh hna ahcun cucu ṭih a nungmi ruahnak a si. Israel miphun cu Abraham sinah Pathian nih chiatserh in amah a miphun caah a rak i thimmi hna an si caah an cungah zawnruahnak le dawtnak ngeih hi Khrihfa mi nih cun kan tuah ding hrimhrim a si. Baibal chung zongah Israel mi Kanaan ram an kal lioah harnak a rak petu ram hna kha Pathian nih aa cinken hna i a hnuah Israel siangpahrang cu kha hna ram pawl teirul va cham dingin nawl a pek tawn a pe ṭhan hna. Jerusalem a himnak caah thlacam cio hna u sih. A ṭialtu cu Mang Khup Ling a si.